Glava 42. Evo sluge mojega kojega podupirem i zabranika mojega koji je mio duši mojoj. Metnuću duh svoj na njega, sud narodima javljače. Neće vikati ni podizati glasa, niti će se čuti glas njegov po ulicama. Trske stučene neće prelomiti i svještila koje se puši neće ugasiti. Javljače sud po istini. Neće mu dosaditi, niti će se umoriti dokle ne postavi sud na zemlji i ostrva će čekati nauku njegovu. Ovako govori Bog, Gospod koji je stvorio nebesa i razapeo ih, koji je rasprostro zemlju i što ona rađa, koji daje disanje narodu što je na njoj i duh onima što hode po njoj. Ja, Gospod, dozvah te po pravdi i držat ću te za ruku i čuvat ću te i učinit ću da budeš zavjet narodu, vidjelo narodima. Da otvoriš oči slijepcima, da izvedeš sužnje iz zatvora i iz tamnice koji sjede u tami. Ja sam Gospod, to je ime moje. I slave svoje neću dati drugima, ni hvale svoje likovima rezanim. Evo pređašnje dođe i ja javljam novo prije nego nastane, kazujem vam. Pjevajte Gospodu pjesmu novu, hvalu njegovu od kraja zemlje, koji se plavite po moru i sve što je u njemu, ostrva i koji živite na njima. Pustinja i gradovi njezini, sela gdje stanuje cedar, neka podignu glas, neka pjevaju koji žive po stijenama, neka klikuju sa vrh gora. Neka daju slavu Gospodu i hvalu njegovu neka javljaju po ostrvima. Gospod će izaći kao junak, podignut će revnost svoju kao vojnik, vikat će i klikovati, nadvladat će neprijatelje svoje. Mučah dugo, činjah se gluh, ustezdah se, ali ću sada vikati kao žena kad se porađa i sve ću potrati i istrijebiti. Opustit ću gore i bregove i svaku travu na njima osušit ću i od rijeka ću načiniti ostrva i jezera ću isušiti. I vodit ću slijepce putem kojega nisu znali. Vodit ću ih stazama kojih nisu znali. Obratit ću pred njima mrak u svjetlost i što je neravno u ravno. To ću im učiniti i neću ih ostaviti. Tada će se vratiti natrag i posramiti se koji se uzdaju u lik rezani, koji govore likovima livenim, vi ste naši bogovi. Čujte gluhi, progledajte slijepi da vidite. Ko je slijep osim sluge mojega? I ko je gluh kao poslanik moj kojega šaljem? Ko je slijep kao savršeni? Ko je slijep kao sluga Gospodnji? Gledaš mnogo, ali ne vidiš. Otvorene su ti uši, ali ne čuješ. Gospodu bijaše mio radi pravde njegove, učini zakon velikim i slavnim. A narod je opljenjen i potlačen, svi su koliki povezani u pećinama i sakriveni u tamnicama. Postaše plijen, a nema nikoga da bi izbavio. Postaše grabež, a nema nikoga da bi rekao vrati. Ko između vas čuje ovo i pazi i sluša za poslije? Ko je dao Jakova da se potlači i Izraela otimačima? Nije li Gospod kojemu zgriješi smo? Jer ne htješe hoditi putovima njegovim, niti slušaše zakona njegova. Zato izli na njih žestoku jarost svoju i silan rat i zapali ga u naokolo, ali on ne razumije. Zapali ga, a on ne mari.